Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekkán sual foóñsede, fuain céndore, gura fuaindore torbiyot dibolla buli ar akhlak cíkabolla buli, maarore beci ki wajib naki baforore wajib? Yíanor juwab hoó de billahi toufik. Maa baf dinor uore wajib. Lakin fuain cén zetodin foijjonto balek no, etodin foijjonto maarore beci bák wajib táke. Kiyólla hoile, al-ummu madrasa, ulamaye keram ókkole boyan goijjé, al-ummu madrasa, maa hoó de íba madrasa dilla. Ar de asé fuain cén din asé hín, maar loiyaré gura tákite hámica korib táke. Baf hame hozzo táke, góror baáre beci táke. Maa hoó de íba góror bútore, fuain cén ó balek óibar age góror bútore beci táke. Tóile hé halotor maze torbiyot dibolla, akhlak cíkabolla buliyaré fursot óiye de beci maattún. Hétolla buliyaré córiyote maarore zimma boro gorí diye, fuain cén balek óibar agottú ítarare akhlak cíkon, ítarare din cíkon, ítarar kolbor maze, dilor maze dinor muhábbot beci on, Allar tazim beci on, nomaz, endilla zikir azkar, ebadotor muhábbot beci on, yián de asé maarore beci darmodar ói táke, maarore beci wajib ói táke. Kiyólla, e gura fuain ín maar hañsé beci lamba thaim táke de hétolla buliyaré. Bout manúic ókkol, bout maiyafuain ókkol endilla asé, gura gura fuain ókkolore nomazor de ozu wagaira zin asé, nomazor ahkam wagaira zin asé, ín cíkonottún dure táke. Ínore cíkaibolla no saá, ador beci ó de hétolla buliyaré nomazolla dhakai no de, cít goille ozu banaito no hoó. Hétolla buli fuain cén ín nomaz sára, ozu sára dhoóñr ói zagói, nomazor hókum ahkam sára boro ói zagói. Tóile boro ói gile goi nomazor hókum ahkam, endilla ozu wagaira nomaz cíkite taralla buliyaré boro ói zagói. Yián óilde maarore zimma táai zaibo goi. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati." Beggún añára zedún manúic así, zar zar botete beggúnor uore ekkán ekkán zimmadari asé. Allaye zimmadari diye, beçaindor uore hodún zimmadari asé, beçaindor uore hodún zimmadari asé. Tóile maiyafua ziba asé, íba beçar góror maze íballa hodún mosuliyot asé. Beçar mal doulot ínor de asé hefazotor zimmadari maiyafuar uore asé. Ínor maze honókkan nuksanot dóile, surasuri híyanotot dóile, Allah tabaraka wa taala ínor babote sual goribo. Héndilla góror maze zin fuain cén asé, ínor zimmadari Allah tabaraka wa taala ye maiyafuain ínore diye. Zodi fuain céndor bútore honóki nomaz dua no foriyaré táke dóile, héndilla ozu banai no zane, nomaz fori no zane, nomazor ahkam, hókum ahkam no zane dóile, héttor maze yián Allah tabaraka wa taala ye foila cúrur maze maiyafuaindore dóribo. Kiyólla, gura gara fuain cén ín maa loiyaré beci taalluk asé de hétolla. Hétolla buliyaré añárar ummahat ókkolore hoó za de ki, Allah tabaraka wa taalar dhor dilor maze rakíba, onorar hátor maze zin mosuliyot diye, zimmadari diye, gura gara fuain cén asé, ínore onora hefazot goriba, ínore ozu keéngori bana de ín cíka foribo, hon oktor maze hon nomaz fore de ín cíka foribo, nomazor hókum ahkam tuñí zeddúr zano eddúr ítarare cíka foribo. No zano dóile bafottún noóile héndilla honó alem ulama ókkol ítarattún de asé cíkaibolla buliyaré kucíc gora foribo. Ehónor zomanar maze fuain céndore ozu cíkaibolla, nomaz cíkaibolla, Islamor ahkam ókkol cíkaibolla buli beca beci ahsan torika Allah tabaraka wa taala ye añárare diye. Fottí zonor hátor maze mobail jowal asé, e zomanar maze cíkaite beci asan. Onora zodi gali goró dóile Allar hañsé dóra bañda beci óibo. Allah ye beggúnore toufik douk nizor nizor zimmadari ada goribolla. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.